bienvenidos a Manualidades Robles. Hoy os traigo un kit de slime de Cleopatra. Vamos a abrirlo. Lo primero que trae son las instrucciones. Bueno, nosotros tenemos el moco de vaca y también está el moco de unicornio. Trae también la cola, el activador, el palillo para remover y unos guantes. Bueno, el slime viene pensado para hacerlo dentro del cubo, pero yo no lo voy a hacer dentro del cubo, lo voy a hacer en un bol. Voy a apartar todo esto y voy a traer el bol. En 3, en 2, en 1. Bueno, ya está aquí, ahora me voy a poner los guantes. Bueno, ya vamos a empezar. Voy a empezar leyendo las instrucciones. Lo primero que dice es que tenemos que echar un poquito de cola. Así que voy a coger el bol y voy a echar solo un poquito de cola. Perfecto. Bueno, ahora nos dice que movamos un poco la cola. Pues ya hay un poquito echada, pero hay que moverla otra 10 segundos. Bueno, ya. Ahora voy a echar otro poquito de cola. Y ahora vamos a remover durante un minuto. Bueno chicos, ya he removido un minuto. Ahora dicen las instrucciones que le tenemos que echar un poco de activador. Ya. Y a seguir removiendo. Uy, mirad qué color está pillando. Está pillando el color de moco de vaca. Bueno, ahora dice que le echemos otro poquito. Perfecto. Bueno, a mí ya se me está haciendo. Bueno chicos, mirad el moco de vaca. Ya se está haciendo. Ahora dice que tenemos que remover durante 2 minutos. Bueno chicos, ya he removido, así que me voy a quitar los guantes para cogerlos. Bueno chicos, ya creo que ya está. Voy a despegar esto del palito. No se pega mucho. Ay, qué asquito. Esto, ¿qué es eso? Lo tengo que moldear más, pues para que no se me pegue. Está muy agosito. Wow chicos, mirad qué divertido. Es un slime muy raro. Está un poquito pegajosito, pero no pasa nada. Bueno chicos, hasta aquí el vídeo de hoy. Si os ha gustado, dale like y suscribiros y activar la campanita para ver muchos más vídeos de estos.